Manipur University da affiliate Touduna Leiriba College Singgi Mahairoigi Meekhal Toubidabagi Maiyokta College Sing Makatana Yanaba ama puraktriba fauba ngasidagi Thingsinkhre. Hairiba College Sing asi hanglamba thoklabadi maduda thorakpa afafatagi teksak khudingmak masa masana pujagadabani haina Standard College sa tamliba Mahairoi Asem Vivek Rasna Fongdokhre. Ngasi Palace Compound da leiba Maharaja Bodhachandra College ta paumi singa unabagi mifam amada wafamasi Fongdokladu Vivek Rajna makha taraduna hai DM University gi makhada laiba Constituent College mangagi Union Election hayeng pangthoknaba hotnari aduga Manipur University da affiliate Touduna Leiriba College Singgi Mahairoi gi Meekhal pangthoknaba kayara khanna mari leinaba singda taksenduna laklabasu ngasi fauba thabakta onthok piraktaba asina maram oiduna MU gi makhada affiliate Tauriba College Sing ngasi dagi matam kaktana thingzinbagi khongjang changsinbani karigumba hairiba college sing asi thong hanglamba thoklabadi maduda thorakpa afafatagi teksak pumba thong hanglamliba college aduna pugadabani amadi State asida laiminariba college singi marakta achan mirai naibagi thawong asi yaningde maramaduna mari leinaba singna athuba matamda hairiba college asigi mahairoi singi Meekhal pangthoknaba hotnabada yanaba ama puraktriba fauba college sing asi hangkiroi hainasu fongdokhi koi ngahan director unazarure koi date 26 ta date 2 dana koi commissioner unazarure aduda koi MU gi makhada leba college singi election notice thoktawa aduga DM gi na huju hayeng election oiba asigi michang khai naiba adi state amata da punna leiminaraga amagina tawba amagina tawdaba haibje khoi yaningde haiduna khoi election notice thokpiu haiduna ngahan khoi press meet jo khoi minini gi matamda thokpiu haiduna thajagrabni adu huji phawba khoi karimata response amata laktabadagi khoi ngasi sauraba khoi gi mahairoi sing asina khoi press meet isnau ji mukojaraga khoi college ta MU gi makhada leiba college khudimak ngasi dagi khudaktagi oina shutdown tawjare haba wafam asi khoi thamjari aduga makha tarakpada khoi gi college ta MU makada leiba college singna koi haijari waji tabidana karima college hangamba taragadi maruda tholakpa afabata daita punama koi college ki authority sing amadi principal singna pubigadamni ha wafam si koi thamjari apunma college ki oina koi masigi wari basi notice thoktribogi oina dum chatharagani